Halo. Halo. Halo, halo. Percobaan dicoba, halo. Tes. Halo, halo. Afita. Gebyar Tari Remo 2021. Para rauh. Sugeng sèyang, sugeng kapanggiyân malè. Èng riki kesenian tari remo gaya pria kembar kalè. Dipun katindhâ'aghen Kusumaning Ayu neng Tina Melinda saking Lumajang. Sesarengan Ning Erni saking Probolinggo. Dipun tanggap dua serangkai, Bapak Sahir, Nyonya Sahir, wonten ing Dusun Sumber Petung, Ranoyoso, Lumajang. Tuan rumah ongko kalè, Cak Soim, saking Tegal Randu, pindah tempat Sumber Petung, Ranoyoso, Lumajang. Lan didukung langsung Avita Profesional Sound System saking Papringan Kelaka, Lumajang. Lan diabadikan video syuting VCD Ardis Production milik Mas Eko, oke, saking Dauhan Sukodono, Lumajang. Dipun tunjang meriah karawitan Ngesti Budoyo milik Cak Mustafa pribadi saking Bulu Jaran Lor, Tegal Siwalan, Probolinggo. Kesenian kita tari remo dipun suwun tertib, aman lan sopan. Bok bilih tertib, aman lan sopan dipun laksanaaken, kesenian kita boten bakal macet, nanging maju pantang mundur liwat daerah tingkat kalè, Sumber Petung, Ranoyoso, Lumajang, Atip Berseri. Matur sembah nuwun. Dhâ-kondhâghâ pinda, pinda dhâ-kondhâghâ. Operator, dhâ-kondhâghâ pinda, dhi-adâ', sabâ' dhi-adâ'. Apa, Lè'? Yâ, dâ' enna', Lè'. Ajârâ-cètan, Lè'. Halo. Rinanggong sagung kula dumateng para rawuh sadaya. Amrèksani pasugatan kula sanèdhâri rèmo pinaringan. Sampon dados totolan jaro. Ma' manawi lepas nyaragangèng Ta' langkong dâ' sadhâjâna para rabu. È sèyang arè mangkèn bâdâna tari remo. Molaè dâri jhâman reformasi ngantos samangkèn tettep èbâdâ'aghi adat panggilan otabâ sombingan. Terutama dân kaulâ manggil tuan rumah, Bapak Sahir kalabân Ibu Sahir, bân tuan rumah sè nomer 2, Bapak Soim kalabân Nyonya Soim. Jhughân sè laènna ngèrèng èyatorè ongghâ kaangghuy ngormat bâdâna tari remo Nèng Tina kalabân Nèng Erni Susiati. Sakalangkong. Ta' langkong, ghi. Nèka ro-sorona Sakur dâri Godian nèka. Nèka maottang, jâ' nèka. Kèng mon kaulâ ta' maottang, ta' kèra karjâ polè mon nèka, pon. Sakalangkong. Ah, torè, pon, sè laèn. Nèka pon bâdâ sè ongghâ nèka. Anèka bânnè tuan rumana nèka. Anèka bhâlâna ghun nèka. Dhâddhi torè tuan rumana Bapak Sahir kalabân Nyonya Sahir. Anèka mompong mangkèn pon tekka hajhât sè èkasajjhâ molaè taon bilâ. Jhughân Ka' Soim, ngèrèng pon. Jhughân Bapak Salim Saki sè pon lastarè mecco', Pak Kampong Berayit jhughân Pak Kampong Wahid, bân sè laèn ngèrèng. Dilanjut ngèddhung dulu, monggo, Nèng Tina. Monggo, monggo ya, Pak Salim, Pak Salim Saki. Adhu, Salim Saki, coma cellok malolo, jârèng ko' ta' tao sè ca'-ngoca'. Dâ' emma Pak Sahir ma' nabu cellok dâdâ malolo. Ma' èpakala orèng di luar. Oh, ma' ta' totodus. Dulu, Kak. Kong. Wong malane aja Beri pituturi wong towa biyen, wong towa biyen. Arè tuan rumah, Cak Soim rè, nè. Cak Soim. Mala wong nyambut gawe aja seneng. Kirin mondhak nimbulana wong rasa lan sin ati. Ati men. Bu Arso neng tengnga, Bu. Nèka pon. Kak Soim, Pak Sahir kalabân Kak Soim nèka tuan rumah sèttong duwâ' panèka pon ongghâ. Bu Arso jhughân pon ongghâ, Kak Toli bân jhughân ongghâ. Yuk, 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 yuk. Karè Nyonya Sahir. Yuk, yuk. Arèya Nyonya Sahir. Ano, munduran, Pak, munduran, Pak, munduran. Torè. Jhughân narèma bhâkal dâri Kak Toli, nyonya-nyonya sè dâri Cakru èpakon ongghâ jhughân, ngèrèng. Kaangghuy ngormat hajhâddhâ duwâ' sarangkai, Pak Sahir kalabân Cak Soim, ngèrèng. Sè dâri Cakru. Ma'lè ta' kèr-pèkkèran lagghu' du malem. Torè, pon. Torè, pon, ongghâ, pon, sè dâri Cakru. Mompong bâdâ Nèng Tina Melinda kalabân Nèng Erni Susanti. Nyonya Suim. Kemma nyonyana, Kak? Oh, adâ'. Oh, noro' ngara'. Pèng, Toti. Dâna. Èncan ghâbây rè-karè. Ayo, Yu Mojo. Dâna. Boleh. Yu Arso rè karo satèya la. Iyâ, mon taon polè ta' tao. Arèya nan Tohed rè. Gu Tohed, jè. Dâna, Gus. Gus Hed. Dâna. La rè, rèng towa dhibi' dâri Bânayu, Pak Soleman. Sandi Alas. La torè, Ma' Tohed, Yu Tuti, ngèrèng ongghâ, dhigghâl laonan bhâi ongghâ, sobung ghu'-tegghu'en pola. Laonan. Dâ. Dâ, mon dâ' ènto kan lebur, anèka nandhâ'aghi sè mon sakalowarga nèka rokon. Jhughân tarètan Dulmanan. Ngèrèng. Anèka bâdâ sorowan nèka. Dulmanan èpakon ongghâ jhughân. Malè pangghi jhâ' mon tarètanna nèka bânnya'. Tarètanna Ka' Sahir nèka jhâ' mon bânnya'. Dhâddhi nèka nandhâ'aghi jhâ' mon tarètan nèka rokon. Torè pon ongghâ. Sè aromasa, Dulmanan jhughân. Mon Pak Salim dâ' adâ' la ghellâ' la. Bi' Pak Kampong. Lah, nèka, anèka ghi' bâdâ ghi'an. Torè, torè ongghâ. Karna ghuru bâdâ permintaan soro langsung ngèjhung Madhurâ'ân, langsung dhungdhung ana' èncan. Ngantèngna Bapak Sahir. Oh, iyâ, antèngin la. Iyâ, orèng Bali, sè andi' Bali, sè andi' Jenor. Permintaan tuan rumah yang kedua. Dhungdhung ana', sumoga. Laiman nu dâremma sè matora. Bilâ manjhâ' kèng mas, ma' bilâ tola'. Nyalantar ma' è rong-lorong. Nyalantar ghi' ma' è rong-lorong. Dhungdhung ana'. Dhuli tèdung Bapa' Sahri, orèng seppo jhâ' dhuli tèdung. Tèdung, ma' dhuli tèdung. Dâmma Yudul, arè dhungdhunganan kakè, Yu, Yudul. Pa' Sanor, dhuli. Abâ' neng-sennengnga Yudul dhungdhunganan arè. Cè' Ta' langkong dâ' tarètan Marno. Mon mangkèn ta' kèr-pèkkèran Tina, pon. Orèngnga nèka la bâdâ, pon. Salangkong. Pètèn sèrè bi' po-sapo. Salangkong. Atè soccè kang emmas, satriya. Mèla bulâ enga' ketika arassa bingung dâlem atè bulâ. Mayu jhi-karjhi sè bun tèmor jârèya. Tundhung ana'. Mayu. Hei. Budhu Ibu Romiya bulâ mèbu. Mayu. Apa? Mon mangkèn bulâ Marno karo soron nasul. Dâjâna songghâ dhibi' sokon sakèng jân salangkong. Neng sanonto tika mapan jauh. Antara jauh. Tur sembah nuwun atas penghormatan tuan rumah satu dan dua, Bapak Sahir, Nyonya Sahir, Cak Soim beserta Cak Toli dan kawan-kawan. Bukan kawan-kawan ya, saudara-saudara. Terima kasih. Iya, ya, Mbak. Alè', Ulum. Mara, Lè'. Bâktona mèpèt, Lè'. Karena permintaan dari tuan rumah, tamoy sè senneng, sè suka, soro sambut. Sakeluarga, satarètanan jhughân. Ta' langkong nèka ghi lanjut nèka sambutan bagian sampur jaipongan. Yang pertama kami panggil tuan rumah yang nomor satu. Sajjhâna tuan rumah ta' satoron padâ, Ibu. Tapè ta' napa, pon. Ècello' ka polè. Tuan rumah yang nomor satu, Bapak Sahir, yang ditempati Sumber Betung. Minta didampingi pendamping pengurus di hajatnya Bapak Sahir, yaitu Bapak Kampung Perayit, Sumber Betung. Ini grup Gunung Sari. Sesarengan ditambah lagi Cak Anas Sumber Betung, Pak Salim Zainul Sumber Betung, Arsawi Sumber Betung, sekalian keluarga besar Bapak Alfia saking Libra ikut serta Gunung Sari. Panèka Gunung Sari biyasa, ghi. Dhâddhi atorè, pon, sè aromasa èpanggil ècellok, ngèrèng, pon, Pak Sahir. Anèka pon bâgiyân sampor. Mon ghi' buru bâgiyân ngormat kaangghuy ngormat dâ' ka para undangan jhughân. Sambil lalu menunggu penumpang tuan rumah, Neng Tina Melinda ngèddhung Madhurâ'ân. Bilâ nyangsang kèng mas ma' jhâru manis. Nyarantong mon-mondhuna. Nyarantong mas mon-mondhuna. Èkaposang atika, ma' èkatangè. Demi palang Bapa' Sahid. Tika bânnè juduna. Dhu, saporana, Lè'. Asè ojhân jâ-kajâ, Lè'. Dhu, mon mèkkèrè malem, Lè', ojhân. Dhâddhi nyo'ona ma'ap ka sabhârengngan. Pola ma' èparèng terrang, makèn mandhâr terrosa terrang. Amin. Dhâddhi, sanèka, pon. Dhâddhi, kaulâ karo Waniser ana' kompoy, Lè'. Lompa' jhârân kabbhi. Oke. Songgu engko' arè panèka ndorong mènè. Engko' pon masabbhân nènè' koro ghun ghâmbhâr katèla kakè. Iyâ, setia, Pak. Dhâddhi mon setia, iyâ, tekka ko' la, Nè'. Tekka la, yâ. Ko' pècèn terro aomongnga bi' Tina. Oh, omong-omongan, yâ la, Pak. Yâ, arè, iyâ, Nè'. Torè, omongan apa, Pak? Songgu engko' nè' pon masabbhân koro ghun ghâmbhâr, Nè'. Èngghi, Pak. Engko' sampè' bu-talabu, Nè'. Dhu, sampè' bu-talabu, ta' èngghi. Èngghi. Dhâddhi engko' nyo'ona ma'ap ka kakè. Èngghi. Iyâ, Nè'. Iyâ, rèng bâdâ tangghâ-tangghâ, Nè'. Bâdâ tangghâ tayu, bâdâ tangghâ lodruk, mandhâr terrosa Tina. Ah, Tina, Pak. Mon tang tarètan sapopo, pola nè' ngenangen jhâ' apa lodruk. Oh. Sè ngoca' ka engko', Nè'. Dâ' remma can, Pak? Arèya, Nè', sè ngoca' arèya, Nè'. Sè kamma? Engko' nè' ngenangen kèya ngoca' arèya, Nè'. Kamma? Arèya, la. Arèya, rèng binè'. Oh, nyonya. Iyâ, nyonya. Ngghi. Nè' ngenangen kèya. Ngenangen dâ' remma, Pak? Engko' kèng polana ta' dâpa', Nè', engko', Nè'. Ngghi. Ta' andi', bânnè ta' dâpa', ta' andi'. Bânnè ta' andi', Pak, ta' niat sampèyan. Iyâ tao, iyâ polana dâpa' sè budhân ta' nè'. Iyâ, mon satèya saporana sè bânnya', Nè'. Iyâ, pan sampanan. Doa na' nangis lu. Ayo diatur, Mama. Ya. Bener, bener. Konco, ayo konco. Konco. Ayo konco. Konco. Ayo konco. Konco malolo rè la. Pan-sampanan duka ka' maca' ngadhângnga. Ngarep pangaddhân lèna pancèng. Abhângalan dhika rojhâna bârâna. Bârâ-bârâ karèna lancèng. Soro rèbâs parompong dâjâ. Mon sèrèna pèna'a polè. Soro abâs Ka' Sahir bulâ mompong ghi' bâdâ. Mon marèna Tina amolè. Ngèdhing calèngka è dhâdhâna, mon jhânjhina dhika cè' masthèna. Korang malemma samajâna. Obu' pandâ' jhâ' mènnya'è. Mon sè lanjhâng sèr-kèsèran. Oca' lambâ' Ka' Sahir, Ka' So'im jhâ' kènga'è. Lè ta' lanjhâng sè kapèkkèran, Ka'. Bintang napè, Ka', ma' sè nyaropa, sè nyaropa bintang nangghâlâ. Sèra dhika duka èkalatapo. Manojhâna sareng kabulâ. Dâ'-pandâ' lè' sampora Madhurâ. Tanjung Perak pasèsèra. Sanajjhân jhubâ' Mama Erni nyamana bâlâ. Bâdâ ngala' sompek pèkkèran, lè'. Èntarana Ka' Agung ma' aroko'an. Mon bâkona Ka' Roma cè' bâuna. Cè' terrona Ka' Agung bulâ noro' adhika. Mon bungkona dhika ma' cè' jhâuna. Ollè roko', lè', ta' ollè nyolèt. Ollè nyolèt, kor cè' serghu'. Terus apa? Ollè noro', lè', Erni kèng ta' ollè ngènep. Iyâ, ta' ollè, Ka'. Mon ngèneppa kodhu èberri' negghu'. Tor semanuwun, atas penghormatan tuan rumah, Pak Sahir, Nyonya Sahir, dan juga Pak Soim, dan juga pendamping pengurus hajatnya dua serangkai. Ta' langkong pon cokop saka'dinto. Dengan berakhirnya gending tadi, berakhir pula acara sore mangkèn. Nyo'on sapora mè' pola bâdâ kakorangan bân kahilapan. Èakhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi.